Embaixadora Maria Natália Carrascalão simu orientasaun molok hala'o misaun iha CPLP. Embaixadora Timor-Leste ba Comunidade dos Países da Língua Portuguesa, Maria Natália Carrascalão Conceição, simu orientasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão molok hala'o knaar. Primeiru-Ministru mós fó instrusaun ba diplomata ne'e atu prepara reuniaun sira iha área agrikultura, edukasaun, kultura no mós asuntu tasi nian. Iha ha'u-nia knaar hanesan embaixadora ba CPLP, ha'u tenke mai rona saida mak señór Primeiru-Ministru hakarak ha'u halo iha ne'ebá ne'e, hetan diretrizes hotu, señór Primeiru-Ministru ko'alia barak situasaun atuál, saida mak bele halo iha ne'ebá ne'e, ba aproximasaun sira hotu ho países membros, vizita países membros hotu, halo servisu, portantu, para depois prepara mós ba reuniões ke ita atu iha, i agrikultura, edukasaun, kultura, asuntus do mar, ita iha agora reuniões barak, para atu prepara hotu ne'e, señór Primeiru-Ministru fó hanesan instrusoens. Señór Primeiru-Ministru é a primeira pessoa que tenke fó instrusoens ba ha'u, ha'u tenke follow de'it, ha'u tenke haruka hanesan relatóriu, informasoens sira hotu ke señór Primeiru-Ministru hakarak, mai iha ne'e, para halo seguimentu ha'u-nia knaar hanesan embaixadora iha ne'ebá ne'e. Nu'udar embaixadora sei buka kontaktu ho embaixada sira, partisipa reuniaun Estadu membru sira, no relata mai Estadu Timor-Leste, inklui Xefe Governu rasik. Embaixadora Maria Natália Carrascalão simu pose husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha loron 5 fulan Fevereiru tinan ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.